profeshonal internashonal. Esun di Rincon awor aki pa 1.2 mion. Ku bin pa por kambia tur kosnan, nan jo tin infrastruktura kaba, tin muraya, tin, si no lo sali mas karu, pero ku lokal tin derecho muraya tambe, pero i nos tin veld kaba, ondergrond ei, ku un mat nobo, tin FIFA Pro, anto esei ta kasi 1.2 mion. Pa loke ta trata e mantenshon, pasobra na Boneiru aki si un problema pa nos por mantené e strukturanan ku tin i pasobra pibia nos ta konstruí edifisionan nobo, lokalidatnan nobo, pero e mantenshon. Tin un plan pa esaki den futuro? Esei sigur sigur, ne? Bo nos a haña dos veld di yerba mas. Anto esei ta grasia ku nos di federashon. Nos tin un plan stratégiko ku nos kana kuné. Anto esei nos a sali nos a bende. Nos a papia ku KNVB, nos a papia ku MC, nos yudansa di MC Bright, ku Ministerio di VWS di Hulanda. Anto, konhuntamente nos a yega ku nos a dos veld di yerba mas serka, pero nos a pone tin aki, mas tin onderhoud programa tambe huntu kuné. So ku nos aki poko dia, nos no tin atrobe. Anto, manera pasá nos tin 10 ekipo, aunke nos tin 5 veld di yerba artifisial, nos a repartí ekiponan, kada veld tin dos ekipo, anto nan ta zorg pa onderhoud chikitu, nos bisa kiko ta chikitu ei. Ora ku Indebon huntu ku FFV ta zorg pa e middel onderhoud, anto pa onderhoud dan grandi, nos e yerba ku e lus ta un kambia despues tantu aña. Dus ei nos tin un stuurgroep ku ta hou su mes bezig pa krea fondo pa aki 5 aña no tin problema di kore kabes gai una botella sem pa kambia lus òf kambia yerba.